que ɓe mari hakkil? Haa o galle a yennaali an. Awa, e en ɗo suwi pour e yolli. Goonga. Sey kan. Merde. Waay. Anndi min ko mi faala. Wowlin ko faala ko, min hanki la waɗi essai. Ko ɗum woni juude an quoi. Bomboclaat la ndono yittude balaare nden quoi. O. Min ɓay naa mi wol fenaande ka ɓernde am. O jooni yurmii lan. Jooni no yurmude lan moƴƴa no hakkunde ni. Kono no faala ɓaw yurmude. Ɗum no mi yemitay. A yurme. Men ɓe ɓurtana ka hoore. Faala yawagol. Faala. Faala yawagol. A yewre, wala mi yewte. Sapon. Min ko mi faala. Ko ya waɗu fii tan. Acciten jiwo. Ayi ko Ka accirino. Waɗu fii Allah. Accirino. Jeeji. Accirino. Oya no yurmude lan moƴƴa lan. Hakkunde ni Allah. Min mi accirno. Ada so tigi wonna ma watta hoore ma ɗof. Min ma accirno ka ko nuwa. Ko goonga mi woni ma yewtude. Min a wata la yewtude goonga. A wata fermagol am ganalugol. Ka fa Allah yawaade. Kono ɗa anndi si en acciti on ɗon hannde, ɗa anndi janngo ɓe nannga en. Ɗa anndi si en acciti on ɗon hannde, janngo ɓe nannga en. An a, ɗa anndi ɗum ɗon ka. Ƴetto lan goy mi wonna ma kuma a feeta woni. Si en joɗɗini ɗon en yewtiri. Enni. Eka, en acciti mo. A bata mi gayna. Ɗa o no gasa. A bata mi gayna. Ɗa anndi ko waɗɗen mo kon ka. Ɓay nata annda ka. Ɓay na feno ko beppe woni ka hoore ma, ɗa anndi ko waɗɗen mo kon. Donc, waɗu ka hoore ma on ɗon. On ɗon na kiɓteeɗo. On ɗon ko saataaɗo ay wareede non. Est-ce que a faami? Siɗa yurme non. Siɗa yurme. Siɗa yurme. Min a yaltay ka staff. Min ko mi faala ko en waɗu fii Allah. Ɗi soɗiijo sa yaltata ka staff. Min ko mi acciti mo. Ah, donc jooni mi haala woni waɗa ko faala ko. Ah, min ko mi sotti juuɗe e makko na. Ko mi torma. Jooni a enen ndaare. Enen ɗiɗo en ndaare awa. Jooni a faami kini ka watti ñaamugol piiji ko ñaamuɗa o ɓuri ko mi ñaamata ko molla. Nden naatude la yurmende no. Min lan haaja e ɗum, min lan sofintina e ɗum. Kadi accu yurmeɗa ba. Min mi sofintina kay ɗum min ni. Siɗa yurme ɗum ko haaju ma toon. Si mi haalni ma inni a watta kon faala kon. Anndi ko anndi ka aduna gasata. Annda anndi ɗum. Ta Allah wa piɗi haalaji ma. On na haalde non a simple bandiru taw. Tawa innde na yurme. Pour mi annditi ko ɓeyngu goɗɗo kila nannguɗen mo. An ni sa jom ɓamana na ɓey goɗɗo. Ya yurmiraade de wona taɗaade. Yummira on ɗo. Yummira on ɗo siɗa haalande mo haalaaji. Ko fennu yummira on na ɓuri nande a waɗ mi soƴƴi waɗa. Ɓayda wiide yummiraade nde woni baala. An ɗawna Allah wonɗo neleede on. Min jooni sa. An wonɗo neleede on ɗawna Allah. Min la on ɗo na min jooni min ta. Wa jooni ay faati a wunjaaki. Gasi min no fo ma en. An a anndaa ko ko jokkuɗa ɗo ɗa yaade mum bambi a ganga. A jaɓi non kontiniya heɓa ko wuura. Ɓiɓɓe ma ɓe heɓa ɓe, kamɓe kadi ɓe jokka laawol ma ngol ɓe wona bandi. Hara hannde kadi an mi ɓiɓɓe ma ɓe on fof ko moni maître mum. Sa fijirigol en accita yo. Enen ɗiɗo, enen ɗiɗo. Sa fijirigol en accita yo. Sa kat a sa amata acca mi ya ina rasul ina rasul jom accita. Si mi hari min tagi. A woli ɗum. C'est que ko ɗum woni min weltalan quoi, sugu ɗi piiji ɗo quoi. Billah wallahi tallahi, mais Ɗon tigi on faamataa goɗɗo onon. Parce que mi woni on haalana ko ni, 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 ni taw. Niki, min, Niki taw mi gayni mo duttugol few. Kanko ba, o joom mi jogii gaa ɓe fof mi gayni ɓe duttugol. Min ɓe kini taw hakkille, ɓe jooɗaaki mi wonno quoi. Ko ɓen ɗon mi wata hannde kadi, 80 Niki mi wata wondude hannde kadi. Haa. Accu fam. Non, on ɗon mi wata wondude hannde kadi. Famille o ñaamu on taw, o ñaami. Onon ko fii ñaamugol maa pinon, o ñaami terte fi ɗum ɗon, terte fi ɗum ɗon. Ɓen ɗon dina taw, ni, ni. Mi wata wondude goɗɗo maɓɓe ɗo a wondude taw. Mi wata wondude hannde kadi. Sike, mi wata wondude, ko ma mi itta goɗɗo e maɓɓe. Ko metti. Ko ma mi itta goɗɗo e maɓɓe. Hay. Waɗɗo ma ko metti. La ilaha. Ase, onon tigi taw anndaa lan goy, parce que mi anndaa si naa non naati lan ŋeere. Niki, Niki, mi hoolaaki mo Niki few. Jooni non kanko ma Jallika, ko ma mi itta goɗɗo e maɓɓe. Et puis, ay mi alaa neeɓi ɗum goy. Jokka Niki waɗɗo ma on. A faami, kono Niki waɗi ko jooni non, ko honɗum faati? On anndi si naa toppo maɓɓe kamɓe ɗiɗo, parce que jiwo e jiwo, jiwo e jiwo no yurmodira ka. Mi itta goɗɗo e maɓɓe. Ko honɗum waɗu ma haalanan, ko honɗum faalɗaa? Donc, mi hoolaaki ɗum jooni few. C'est que faalɗaa no jooni yewa. Problème on taw. Nde ñande, Jallika tawi mo faalaa dogugol, tawi mo faalaa firtugol doga, Allah yaltintini mi ɗon direct. Lan anndire, toppo on, ko kanko e Niki waɗata toppo on. Waɗa ko happy, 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 waɗa. Ko goonga walla tan sabu tan. Fenanay on. Ɓen ɗon, ma mi itta goɗɗo e maɓɓe. Sa e jokkun, o fokkiti dogugol, o firti, o fokkiti dogugol. Ko toppo maɓɓe woni, jofu wata firtude kaɓɓol ngol weere mo ngol debbo. Parce que mi haɓɓu mo ngol nenira ñenkete, mi haɓɓu ma o siññini. Donc, mi wata wondugol e maɓɓe. Ko ma mi itta goɗɗo e maɓɓe. Jooni fala ya waru oya ni. Jooni mi waru Jallika ka. Niki. Niki. Ko waɗen Niki. Ɓay ko kanko anndi programme ji men ɗi fof honno woni, ko kanko yewte fof. Ma mi itta goɗɗo e maɓɓe do. Yo. Ko ma mi itta goɗɗo e maɓɓe. Parce que min ɓe wata lan jiiɓugol quoi. Jooni ɓay kanko anndi programme men hono wo kanko explique. Ɓe wata jiiɓugol lan. Ko ma mi itta goɗɗo e maɓɓe. Mi holla ɓe amin. Yo war Niki. Kita ɗen mi udditi ɗen, ɓe uddita feccere baaba ɗen gite. Ko ma mi itta goɗɗo e maɓɓe. Ɗum war Niki. Min ɓe wata lan hollugol hakkille quoi. E haalde jooni wara kadi. Ne? Wara. Jooni ko ɗum fottude, mi waru Niki ka. Y a pas de problème. Jooni accu tan min mbiya ɓay. Jooni yeey, mi kadi waɗa mission ɗo, nde ɗo patte quoi. Aw. Waɗa doyrani? Non, na problème. Parce que miɗo nani huunde ko ella maɓɓe ga, tawi ɓaa ko enen woni ɗo, iwata kadi ko e neene gooto, baaba gooto hannde. Miɗo ƴettirma wa ɓiɗɗo an reedu, e kala ko yani ko maaɗa, ko duwa arde mi ɗum. E ɓaa mi nanuno an e ɓeyngu maa on gaccii ga seeɗa, haa o yehi a yeytanii mo. E on eggirii kadi ley ton, on ardii dow ga. E ko watti e ɗum kadi, ɓaa mi sikkuno ɗon haray no lanni, jaka kadi o dogiino ma kadi o yehi. E mi faala anndu ko honɗum waɗi tigiri tigiri, laaɓanan posko. Ɓaa hannde hannde on suɓondirno, hari bila law ko fuɗɗondirno ɗon tigiri, ko joɓɓindirno ɗon hari wonaali. Hari no welda, ça va fof. Donc, ko mi faala anndude tigiri si tawi ko jiwo won ma alaama ne'anaade. Maa ɗum si tawii o yennete gaa woni, maa ɗum o alaa waɗude ko faalaɗaa kon, maa ɗum ɗoo ko honɗum o woni waɗude? Bon, min, on anndi huunde kala e no ardiri woo. Min mi accu ɓeyngu an ga suudu ɗo bimbi. Mi walli dépense ɗi no woowi. Mi yalti. Mi yehi mi artoyi. Mi yi'aali mo. Immii ɗon, hay mi lootaaki ɗum. Mi yahoyi ka tanti makko to, ɓay hannde mo woyaade ɗum. Mais ɓen tawo, Naam. Problème ji no hakkundeeji amen. Hono mi sifanto. Ɓe mari jiwo jaara e wifi. On min yewtanno ko ɓe waɗi la. So min ƴetti ɗum suudu min ni location. Fii no ɓutti. Ko honɗum wifi yewti la? Wifi wi'immi wonde manna ko neene makko acci miɗo ɗaami min ƴetti jiwo Janano naadi e hoore an yo wawasi ɗin ɗen ɓe jaatondiri. Ɓeyngu an ara nangida ɓe. Ɓe yettii kadi ɓeyngu an kadi ɓe ƴetti gorko ɓe naadi hoore on fii yo wonu ɓeyngu an e on no jaati.